السلامة عليك. الله يسلمك. Vous avez fait un bon voyage. شويه. كانت الرحلة تعب شوية. Un comité, oui, ça représente la communauté algérienne هنايا المستقرة في الله فرنسا. يبارك. زعما كي سمعوا بالخبر جاو هكا قالوا خصنا نجو pour accueillir la maman de Walid et l'enfant de Walid, voilà. Merci, ما الاحساس تاعك وصولك؟ Oui, ça fait plaisir, ça fait un grand plaisir là. Oui, alors moi je voudrais vous embrasser déjà. Merci. Et puis, bienvenue ici à Paris. On représente l'association Green Humanity France-Algérie avec mon équipe, mais on est là aussi, en tout cas pour moi, en tant que maman et en tant que grand-mère, parce que je suis grand-mère d'un petit garçon de 3 ans. Ça me touche, c'est pour ça que je suis ici aujourd'hui avec mon équipe. Elles ont toutes répondu présentes. C'est des valeurs, Green Humanity, c'est des valeurs aussi universelles, donc de partage, de tolérance, de solidarité, de générosité. Je sais qu'à Oran et dans toute l'Algérie, les Algériens se sont mobilisés. Il faut savoir qu'ici, les Algériens aussi vous attendent, vont vous soutenir, vont vous aider. On est là. Vous allez, je pense, à l'hôpital Jacques Cartier, donc c'est un hôpital où j'ai travaillé et où aussi une de mes responsables aussi a travaillé. Donc on est avec vous, on est là. Je voulais aussi vous accueillir avec ce bouquet de fleurs. Et puis petit cadeau pour Walid. Et puis Walid. bon courage. Voilà, c'est Tata. Merci. Voilà. Voilà, et bienvenue. Et puis vous êtes ici chez vous et vous avez une grande famille qui sont les Algériens. Voilà. Voilà. Qu'est-ce que vous pensez de cet accueil de la communauté algérienne? Je t'ai dit que ça m'a fait vraiment plaisir. الحمد لله. الحمد لله, voilà. مازال كاين الخير في الناس. Voilà. Vraiment, on dit الحمد لله. اولا ارحب بالسيده، وثانيا يعني حضورنا اليوم حبيت نقول للسيده حتى وين تركت بلدها الجزائر، انا نقول لها باللي ما تركتيش اهلك لانها وجدت اهلها هنايا في فرنسا. بمعنى يعني نحن هنا اولا من اجل المؤازره، واذا كان الشعب الجزائري او الشعب اظن من مدينه وهران تضامنوا مع السيده، فاهلك ويعني وابناء وطنك متضامنين معك حتى هنا في فرنسا، واذا كان احتاجت لاي شيء فنحن موجودين ان شاء الله. انت بين احضان اهلك واصدقائك، يعني انت تركتي شيء واحد، تركتي البلد فقط الجزائر، انما الاهل ما تركتيهمش لان الاهل بتاعك موجودين هنا واحنا تحت امرك. Plaisir, vraiment. Ça m'a choqué هاد la surprise. الله يسلمك. الله En tout يسلمك. cas, on souhaite beaucoup de courage, en tout cas au petit, à Walid, pour son intervention, et puis une grande guérison. Et j'espère que vous allez retourner dans de bonnes conditions en Algérie. Et longue vie à Walid. Voilà. إن شاء الله, voilà, vous allez trouver toute la communauté ici, elle sera présente pour vous, hein. Tout ce que vous avez besoin. واش ما سحقيتي pour المأوى, pour le logement et tout ça. Pour l'hébergement. Donc, voilà, pour l'hébergement, pour l'accueil. Donc la communauté algérienne, elle est là, elle est prête à vous aider. Et puis voilà, et n'hésitez pas à demander tout ce que vous voulez. Voilà. Oui, c'est la seule question que vous avez bien posée. C'est logement. Parce que, bon, je connais personne ici. Ben, nous, on est là. On est là. Oui. On est là. On est là et Voilà, c'est donc j'ai réservé à l'hôtel Kyriad, je crois que c'est Kyriad, mais il m'a Oui, coûté l'hôtel Kyriad, beaucoup cher. Oui. Et ça m'a vraiment, je pouvais pas payer toute la période que je Mais on vais est au rester courant de ici. ça. On sait que vous êtes à l'hôtel jusqu'au 4 octobre et ensuite vous ne savez pas où aller. Voilà. Et donc avec ma responsable de France, on est en train de voir pour vous accueillir dans un logement. Même s'il faut venir à la maison chez moi, ما كاش مشكل. Merci. Voilà. Voilà, ne vous inquiétez Ça, pas, on est c'est avec bon. Voilà, il n'y a pas de souci. C'est comme si c'était mon enfant. J'ajoute juste une chose parce qu'elle parle de l'hôtel. En tout cas, si on peut la loger, mais bon, à une quarantaine de kilomètres. Je ne sais pas si est-ce que l'arrange, parce que on peut la loger dans un pavillon à une quarantaine de kilomètres. إذا كانت تساعدها يعني, je vais voir. Ce qui m'arrange, moi. Je cherche ce qui l'arrange, moi. Non, يعني Oui. Mais là, le problème نتاع le logement, on peut l'accueillir même chez nous, il n'y a aucun problème. D'accord. كل يعني شوف اي جزائري تقول له باش نلوجو une dame جات من l'Algérie ما يقولش لا. Voilà. اي جزائري مش احنا. تروح تخرجي برا. يعني الجزائريين غادي يوقفوا معاك، الجزائريين يوقفوا معاك كونك هنا في المبيت. ماناش نقول لك هذا من اجل الاعلان، فاهمك مليح. Parce que حنا قمنا ب des actions واحد اخرين بلا الاعلام. Donc وجربي. شوفي اي جزائري تقول له جيت نداوي وليدي يديك لدارو، donc هذا y aura aucun problème. Merci, vraiment, ça m'a fait Pour ça, il n'y a pas de problème. Même si elle doit venir chez moi, il n'y a pas de souci. Il y a beaucoup d'Algériens, il y a une grande communauté d'Algériens. Ils viendront la voir, ils viendront la soutenir. Même pour le petit, il y aura des cadeaux, il y aura pas mal de choses. Voilà. Faut pas qu'elle- Le plus important pour elle, elle est inquiète que pour الإيواء, le logement. Il n'y a pas de souci logement, il n'y a pas de souci. Même pour la Djendé, elle sera à côté de moi, je travaille pas en ce ما moment. تخافيش، on sera à vos côtés. ما عندك، on va vous donner des coordonnées. عندك un problème تعيط، رانا معاك، ما تخافيش. Donc, j'espère que madame ما تقلقيش دروك. دروك il faut penser à la guérison de votre enfant. الوالد ان شاء الله ما تخميش في الايواء، راه هنا راهم حاضرين هنايا. هذا ماشي غير كلمات هكذا. Ils ont déjà fait des actions par le passé, ils ont pris des engagements. Donc هنايا devant tout le monde, ils se sont engagés à vous aider et voilà, إن شاء الله, pour l'hébergement, ça va s'arranger إن شاء الله. Non, ما شاء الله، باهية. باهية وهران. Oui. Voilà، ان شاء الله ترجعي ان شاء الله لوهران انت ووالد ان شاء إن شاء الله. الله. Voilà، باهيه تكون احسن، باهيه اكثر. ان شاء الله، ان شاء الله. حاجه اللي نتمناها c'est ولدي ان شاء الله يريح ان شاء الله. ان شاء الله ولدك ان شاء الله يريح ان شاء الله وترجعي ويلعب في وهران ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. C'est un hôpital où j'ai travaillé, où aussi une de mes membres a travaillé. C'est un hôpital qui est à côté de chez nous. Et donc on va venir souvent vous voir. Mais c'était aussi pour vous rassurer qu'ils ont un service de cardiologie topissime. Il y a des enfants de partout qui viennent se faire soigner là-bas. Donc voilà, on sera à côté de vous et on va vous soutenir. Et puis pour le logement, on a une dizaine de kilomètres de l'hôpital, des logements, donc on va vous accueillir, vous inquiétez pas. Oui, donc je rejoins Asia qui nous parlait de l'établissement de santé, Ramsay Général de Santé, qui s'occupe donc de la CEC chirurgie cardiaque enfant. C'est un établissement par contre qui est très spécialisé en CEC cardiaque, parce que j'y ai travaillé pendant 23 ans, donc je sais de quoi je parle. Donc elle sera très bien reçue, elle sera très bien, enfin l'enfant sera très bien soigné, pris en charge par cet établissement, qu'elle ne s'inquiète surtout pas. C'est vraiment un établissement par excellence qui est très organisé, qui a un plateau technique formidable et voilà. Donc elle sera prise en charge et qu'elle ne s'inquiète pas pour son enfant. بارك الله فيك madame. واحد من عائلة وليد. نعم، voilà, je suis de la famille. Donc voilà, جيت ان شاء الله نركتب ربي ان شاء الله نقوموا بالعمليه تاع le petit ان شاء الله وليد، وان شاء الله يا ربي تكون بخير وان شاء الله يا ربي تنجح العمليه. واش تقول للشعب الجزائري وخاصة الناس في وهران اللي ساهموا في هذه المبادرة؟ نقول لهم يعني راكم ديروا في خير كبير وجزاك الله خير، وان شاء الله اللي يدير شي حاجه يلقاها عند ربي سبحانه عز وجل، وحنا ثاني ان شاء الله نديروا اللي علينا معاه، وانتم ماذا بكم تعاونوا تعاونوا، parce que بلا بكم ان شاء الله اي واحد يدير الحاجه اللي يقدر يديرها يديرها، يا ربي لو كان يجري مش عارف انا باي، ان شاء الله تعاونوا وان شاء الله تلقاوها عند ربي ان شاء الله. والباهيه وهران، الباهيه TV؟ نقول لهم يعطيكم الصحة وإن شاء الله continuez comme ça، إن شاء الله بربي ربي يعطيكم ال courage والله ربي يكون معاكم et ça fait plaisir، ربي bonne continuation كما يقول لك إن شاء الله. ان شاء الله، هنا le but c'est que وليد ان شاء الله يشفى ان شاء الله، تكون العمليه تنجح ان شاء الله. ان شاء الله، واي ان شاء الله ثاني كما يقول لك كاع اللي راهم en attente d'un rein ولا d'un pancréas ولا حاجه، مهم حاجه لكم ساهموا وعاونوا صدقوا ديروا الخير تلقاوها عند ربي ان شاء الله يا ربي. شكرا لك. عفوا، يعطيك الصحه، شكرا. Ce que je disais, c'est qu'on a un petit appartement à une dizaine de kilomètres, même pas de l'hôpital. Donc c'est important pour la maman qui va voir son enfant pas mal de fois et c'est une grosse opération en plus. Donc elle a besoin de se reposer rapidement et de prendre des forces pour pouvoir soutenir son petit. Et donc à 10 kilomètres, à la Haye-les-Roses, on a voilà, des familles, des appartements où on peut héberger madame. Voilà, donc on est là et puis on va vous faire changer les idées. نشكر، احنا والله غير رانا فرحانين اللي استقبلنا الاخت اللي جات من الجزائر مع ولدها وليد. وحنا يعني هي شعورها ثاني كانت فرحانه باللي صابت اخواتها اخوانها الجزائريين هنا اللي يقوموا يعني بمؤازرتها واعانتها في كل ميادين، وخاصه هي ما كانتش ترجى باللي كاين خاوتها في فرنسا، خاص ربما تنتظر هذا الاستقبال. تنتظر هذا الاستقبال الحار لاخوانها الجزائريين وحتى الفرنسيين هما هنا معنا في هذه الجمعيات لمؤازرتها واعانتها، وحنا نديروا كل ما في وسعنا اللي يكون هذا الايام اللي تستقبل اللي دير ولدها في المستشفى. وحنا نطلبوا ان شاء الله شفاء العاجل لولدها، وحنا نشكر الجزائريين اللي عاونها في الجزائريين اللي لموا لها كل الامكانيات الماليه، وحنا ان شاء الله امكانيات معنويه، امكانيات، كل امكانيات، حنا رانا مؤازرتها هنا بكل فرح وسرور. لهذا اللي حنا جينا نستقبلوا الاخت مع ولدها باش نقول لها ما راكيش وحدك، رانا حنا ثاني هنا معاها. السلام عليكم. اولا انا السيد أوفرحات، رئيس اتحاد الشباب الجزائري في فرنسا وامين عام الفيدراليه الوطنيه للجزائريين في فرنسا. اتينا اليوم لاستقبال السيده مع ابنها وليد التي اتتنا من الجزائر، غادرت ارض الوطن اليوم ووصلت للتو الى باريس ونحن في استقبالها. شعورنا اننا كجزائريين باتم معنى الكلمه هنا في فرنسا اتينا لاستقبالها، ونحن هنا كأهلها. تركت أهلها في الجزائر وغادرت أرض الوطن ونحن في استقبالها هنا ولن ينقصها أي شيء. نحن هنا للمساعدة كجمعيات وكفيدرالية، وكان الاستقبال من طرف بعض الجمعيات، أتونا رؤساء الجمعيات ونحن كفيدرالية أيضا. كما راكم تشوفوا معنا اليوم تم استقبال الطفل وليد والأم مدام مخلوفي هنا بمطار أورلي الدولي بباريس، حيث كان الاستقبال بمعية الجالية الجزائرية اللي حاضرة هنايا بكثرة، خاصة نشاهد المجتمع المدني هنا في فرنسا. هناك جمعيات كثيرة جات وجابت هدايا واستقبلت يعني الطفل وليد بحرارة. انا الشعور تاعي انا يعني لما شفنا بلي الطائره نزلت هنا بمطار اورلي يعني كان j'ai eu la chair de poule. يعني voilà, c'est une opération هنايا qui va conduire pour faire opérer un enfant de 4 ans pour faire une opération très très délicate. ان شاء الله هذا الطفل ان شاء الله يكون استقبال تاعو في المستشفى يكون جيد، وان شاء الله العمليه تكون ناجحه ان شاء الله، وان شاء الله نشوفوا الطفل وليد يلعب كره القدم في المولوديه في وهران، وان شاء الله الباهيه تيفي تكون دائما حاضره في وهران، ونتمنى يعني هذه المبادرات تكون اكثر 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 واكثر. يعني voilà، اللي عنده مشكل، اللي عنده يعني ما يقدرش، يعني كاين نقدروا نقولوا له بلي كاين مازال الخير في البلاد، مازال الخير في الجزائريين، والجزائريين دائما حاضرين. اي مشكل هنا، اي مشكل يتعرض عليه اي جزائري، كاين خوته les Algériens هنا حاضرين، وخاصه هنا في اوروبا في فرنسا كاين باي شيء نقدروا نعاونوا، لو كان ب 1 euro نعاونوا اخونا الجزائري. والسلام عليكم. Je souhaite la guérison de Walid.